Loi le pai te nabonchauvin sun pha kahin bol in, tuni Sunday ni ahi toh kilhon in, keiho houbung CJC Manja houbung ho hi, ihet ma bang caption a chun akijih jeng in, gollhang Jaminlal Touthang ama chu taopeh dinga kache go uvin keiho hi. Ama ahile, phat sot tahpi, dammo ahin. Tua jong chu, akeng ho jong, khup ho jong, op ho jong, alu ho jong nasah ji nalai ahin. Ama hi, accident dan thu chu ahile, description a namu jeng diu ahin, lai chu, video hot kana koi in, chupen chu ana click u hitin, tengle ana ve u hite. Tua, tunia hi phat sotpi tah jou a hi video khat kahin sem kit ahin, chi taopehna hi kahin nei diu ahin, nanghon jong lungset tah in achaichan in neivetpeh ding kahin tem uve. Tua hi kakipat doh diu ahitai. Aban ban a video in neivetpeh ding kahin tem uve. Kipah e le. Tuchun a in mun u kalhung tauvin. Aban ban in ana ve u hite. Chi ahi jeng in a in mun chu kalhung tauvin. Lamkai chengse toh Pastor pa lamkaina in kache uvin, nu langa upa nu toh kahi uve. Thaonuna jong kanei peh diu, tengle taopehna jong kanei diu ahi e. Ban ban ana ve u hitin. Chilanga ahile Hemin bike chu ahi e. Min, damna. Oh. Phai, phai. Pam. Christmas mel le phan sem men te in. Phat hoi le phat loupi tah eipeh uva Hatchungnung Nazareth Jesu thangvah in hin lang. Amen. Kipa um e ti mai jeng tiuvin. Hitabang ana damlou, hahsa kibilto thei a, Pathen dam eipeh uvin. Tunin jong, keiho houbung kile CJC te hin, so, na kona chu, nao damlou taona kana manpeh jeng uvin. Tu hapta jong chu, adin tu hapta chu nute jong annual taona devotion ho a jong. Atu masa kon chun pan kala uvin. Ai, Memin hi man tin a taona manpeh diu ahi. Hichun amasangin taona hatah in manpeh hi tiuve. Ti jong chun nute jong chun taona manpeh un. Houbung jong, jan hi map jong chun taona kimanpeh in, thujing jong taona kimanpeh in. Hichun sa phat sot a kona hung kalsong ding. Akiti le, akisutoh thei lou jeh chun, tuni ho hin Pathen phatsah jeng hitin, houbung mite keiho jong, anmo lhasam hijongle, inao Memin chu, kave hitiuve, taona kamanpeh thei tiuva chu Pastor Pu lamkaina kahung u ahin. Tuna tamtah jong chu kahung nom u ahin, kanu nao chapang ahi, numei lang ho jong aboi diuvin. Chapang nung nai nung nung hileu, hung thei kham kham chu, houbung lamkai te chu kahung mai u ahi. Tuni imacha molpeh thei le, peh thei ima chu kinei poi, hijong tahsan na jal a, hahsat tah Memin jong, kum khat chu lhing ding ahitan. Hijongle Pathen ama jong amalsom in, Pathen in ama jong aveng in, hitabang thina thei dinmun ho, aga accident tu ho bang chu mi hina sei hina thei chi hilou ahi. Ma accident mama tu ahi. Hijongle Pathen in, accident chu tu jongle Pathen in, iti ti dam, ahinkho la louva, avenbit na. Ol ol jong genthei hahsatna tamtah tu, tuni chana hi, masanga sanga kiti le, masanga chu houthei jong kho jong helou ahi. Alha alha helou ahi tua hi. Ama jong houthei, ateng le, kihoulimpi thei, phat eipeh u hi, Pakai hi, sin loupina Pakai chan kit hen lang. Khatvei hi ma chu, akicha e, ventilation ni li ham bu tohpeh lai cha kona chu, ahai ho chu phatecha cha bo hi. Tampi ti jeng na. Ba le ama jong hi damlou tam, sot ta, tol kisa le jing in mi hi damna te hi. Ima sem thei, ima sem tu thei um hijongle Pakai Pathen in thina u ing thei pa chun, dammona kona katina jong ni bonchan, ka pom thina le. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, Toupa na hepina na jang. Le, naopa Jaminlal, tuni ni Toupa Jesu Christa kipan in a, damna na ngah theina ding in a, na khua ka, Chugui jamte hi, ama kihou jona tom ta umte, tile, thabui tia, akhi tia, ajo jong khempeuh tia, kipa le tunin, na vanglouna khempeuh a kipan, Chunglam le polam a siang a um ta le, vai teng teng a kipan a dam theina dingin, tuin i biak i Pathian Nazareth Jesu Christ min thupina ding le, nangma Toupa min thupina ding a dam theina dingin, i jatau uvin Jesu Christ min kon bol jo ahi. Amen. Hallelujah. Jesu Christ min tao ni ahi. Jesu Christ min a si pa kipan man ma ken. Amen. Jesu min dama tui po hi. Tao ko mi na ko. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hun paisa tia hin ko. Oh, hallelujah. Tunia Pakai, dammo kiviltu, hinkho damna te le, pha loupi tah te nei koipeh uva, chungchon a Pakai tuni, tah te hi Pakai, nangman nei dohpeh. Hallelujah. Ahin ka Pathen. Amen. Pakai Jesu Christa min loupina dingin. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ole. Amen. Kipah me, kipah me. Kipah me boy, nang sa so boy. Amen. Okay. Dam to na min. Ipi bol ha. Chu ima jouse, taopen ho jong kajou tauvin. Tua hi kache tou diu hitai.